is coming. Tipra is coming. Tipra is coming. 2 number Mohanpur constituency ni Tipra Motha bodol ni wngwi batainai Tapos Dey ni chaitokmung bai 2 number Mohanpur constituency ni bising khopjak Sidai Mohanpur o tini char salo Tipra Motha bodol ni phaisingtwi Bubagrani kok awaimung panda khwlaijakha. Wngkha chwng tini thansa, naislemungno mechenwi. Wngkha chwng lekha baksa, nini ani hwnyawi. Tapos Dey, honours চিহ্ন। আমরা তিপ্রা মথা একমাত্র পার্টি যে নাকি বিজেপির সঙ্গে মুখোমুখি লড়াই করি, কিন্তু অন্য যারা আছে, ধরেন সিপিএম, কংগ্রেস, এরা দেখছি এই 5 বছর ওরা গর্তে ঢুকে ছিল, আর কোনো পার্টি এদের বিরুদ্ধে, বিজেপির সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে, বিজেপির কুশাসনের বিরুদ্ধে কেউ এগিয়ে আসেনি, একমাত্র তিপ্রা মথা ছাড়া। আর আমরাই আসল কংগ্রেস, আমরা না বিজেপি, না সিপিএম, কারোর সঙ্গে আমরা আতাত করেছি। আমরা আমাদের মতো করে লড়েছি। আমাদের আদর্শ মানুষের উপকার করা। আমরা নূতনভাবে নূতন ত্রিপুরা গড়ার প্রতিশ্রুতিবদ্ধ। কতটুকু আশা জয় লাভ হবে? দেখুন, ইলেকশন যারা দাঁড়ায় তার জয়ের আশা করে দাঁড়ায়, তবে মানুষের একটা চাপা ক্ষোভ লক্ষ্য করছি। এই চাপা ক্ষোভ আর একটা ভয়ভীতির বাতাবরণ সৃষ্টি করে রাখছে, এটার থেকে মানুষ বাঁচতে চায়। আজকে 2 নং মোহনপুরের কোন কোন এলাকায় এভাবে ভোট প্রচারে নামছে? আমরা কয়েকটা মিটিং করে আসি, আর এখানে বুড়িবাজার একটা মিটিং করে আসি। আর এইখানে আর একটু পরে মনুর বাজার, আর একটা যাবো গিলাতলি, দিঘিলা, দিঘিলা। এটা উজান চৌমুহনী। Thank you. Borok bo chwngno naisingwi tongo. Ekdom buphuru chini haya khe prarthi, chini candidate no 2 nong Mohanpur ni Tipra Mothani, bono naisingwi jak borok bo phaikha hwnkha khe mwkhang kisa nainani borok muchungjakmani. Hwnkhe tini chwng phaikha, borokni mwkhango chwng mwkhang kwchwng khai nukha, mwnwi, mwnwijak, haya khe bo tongthokjak khai nukha chwng. Belai no khatugo, amo tamo bagwi hwnkha khe borok bo bubagrano chajagwi no, aboni bagwi no naisingjak borok chwngno. Hwnkhe chwng tini borok bai malai laikha, koklam salaikha, dugan dugano hapkha, nogo bo haplaikha, joto borok bai no chwng malai lai bubagrani kokno piri tonglaio chwng tabuk. Bwswk jora tei asa khai 2 nong Mohanpuro kwplai wngano hwnwi? Chwng agi bo sai phaio. Chwng chini Tipra Motha 2 nong Mohanpuro chwng kwplai wngsanai, wngsanai. Tam bagwi hwnkhe kai. Wanjwi voter bwswk tong oro? Wanjwi tabuk tongmani hwnkhe khe borok 20,000 moto. Hwnkhe aboni bisingo SC tongo 9,000, 10,000 moto. Hwnkhe chwng aboni bisingo chwng tei kisa sa chini wngko bongni bosongni borokni vote ma khaino chwng kwplai wng thangnai. Abo khai sure chwng. Hambai. Hambai.